Kari matawna. Saigi ko kasi na asuk yamna lumliba. Kasi tapaw bahugat pangamdi. Ha Krishna Govinda ibungo. Nanay na hagsangam da doon na layrabadi. Ima isagi sana ba na kaday da gilahurugani. Isabo na kanana mahitam ba't hindi gani. Ima! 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 Si, hagwalo. Ay gurugi manakta chat patingkri. Ay butin birero lao. Imagi ibungo. Nga sido, nahak gurugi manakta nahitam ba do chatlurano. Hayengoy na chatlo. Yaro. Ay butin biyo. Mi, ima na masing na haybahin kiniya ima. Chumi. Isa na hayba chumi. Ado, ima nga sidi hagsang yam na nungayti. Ima, ado di ay itanta sakrage. Ado, ima ay nahalagpada di naba paramo ko. Hayeng di ay butin di bangam na ba? Hoy. Ima naba paramage. Ngay ko. Ima wahege. Horel isana. Bona dupaw do na sat pamatamda. Isagi pundan nungay taba hanggoy ba akiba pawra ba. Bona do dananggit dada dinabandhu kau ba nayamba amalay ba ni. Maduhik ta kau mana soy da na isabu gurugi manakta tinbiga ni. Ima, nahan makay di ikoy gi dada dinabandhu kau ba amalay hay ba karigi takpidri ba? Malay rabdi ay karisuki biroy. Ima, naba paro ko. Ado ima, ay salo kige. Ha, salo. He Govinda ibungo. Isa na mahitam batsaning ba? Nanay na hagsangam daduna isabu gurugi managtat hinbi bangam zadare. Maramasilay ba na? Apang ba karisukang jadi ba isagi mapamdaminam duna? Asuk pa bona do paw do na sat pamatamda. Bona do danangi dadadi na bandhu kau ba amalay hay na hay jinjaki ba. Nanay tola bibuhan na hanangagpiyo ko. He Prabhu, tauzalgi mabungo. He Hari. Ay nalaiba lang bisi. Panayam na sangle. Aduga mangda sat kadabasu. Panayam na wali. Nuksida sisu. Otong nagkani sikreda. Nuksida sina. Sao krabo uzaw sinji. Dito na tarak labadi. Ay malay labido. Amor na umabang lalay ko. Kanino. Ay imi kasi, yung kiba may kaida mayiksing na umapang de. Ko kasi so, umilingaw. Nasay ima na tagpirak ko dubo. Buwan na sida, ay kitadalay hay. Ado di, ay amagtangkaw doon na yung ge. Ho dada! Nang bumapang kaday dalay bagi! Nanaw di kong si tang bupawang amdre! Nanaw nagkaw ba si tabi na ba di? Amuk talak biyo! Ho, dada! Dada di na bandu! Iyambagi bungo, Krishnananda. Haujikti iyambalakli. Inawgi akiba, hanggoyba, pungningi amamba pumnamag thadoklo. Karigino. Nang na iyambada mitpamhongda na yengliba. Nang iyambabu khandrabaro. Nang kanano? Krishnananda, iyambagi bungo. Nang bu haujikta, dadadi na bandhu, hay na kaukiba, nang bu kaurabra. Dada, nang di aikoy dadadi na bandhu mande, inakaya kunba, imungi masama susoy da na oram gani, mamalyam laba layteng, pirol kaya maset chay. Ay nang bu thajade. Thajaw Krishnananda. Thajaba mafamda harigi thawjal lengdana layban. Nate, inawu na hay na sing kaya yamna tamlabage. Dada, nanaw di siksya tamba phawdi loijare. Adubu dada, makhadi ima lairabi na
ayuk charga numidang chara henbanina guru gi manakta chalandre karigi inauna thawai adumna wagani Krishnananda mathang tamgadaba para vyakaran dharmaniti arthaniti atay kayama marik chumna tamkhigadabani chalo thengkhrani iyambagi mang tharo Ima, ay guru gi manakta chaluhige. Khurumjari ima. Yare, haugatlo. Imagi ibungo. Matam suppada guru na takpa khudingmak pungning sang na tagadabani. Aduga, matam pumnamakta nangi dadadi na bandhu ningsingadabani ko. Imagi Krishnananda. Ahalaman oza guru masakhang na thaksi khasi nai na satkadabani. Ima, nasai na saramdai khuding imagi khutna nungshi na ahumrak nan thabiriba masina karigino ima. Krishnananda, masigi maram ima haige munna taro. Jagat ki mabungo Sri Krishna gi naam Hari naam na pumnamak ki athoy bani. Maram aduna isana angang matam oibana ngang heidaba sa heidaba kaya mangang kisakki ba pumnamak ngagpiyo. Aphaba wakhal na lamjingduna isagi punsi tekta kaidaba pinabiyo. Isagi aroiba matam phawba ibungo magi naam sonba kauhanbiganu nizaraga imana isagi kokta nan thabiribani. Ima, adu oirabadi aidi phattaba laitin jakhara khana sokpa ngamlaroi ko. Hoine aduga aikhoi gi dadadina bandu laibanina aphaba laibak phaba angang ama haibado soidana oirani ko ima. Yade adumna khakhanba yade. Napan haibasidi Bhagavan Sri Krishna gi sauraba yeknabani. Napan di matam pumbada thagadabani. Madudata maru lukpa upal amagum machang oiba misak ama soidana oiba ngamgadawribani imagi Krishnananda. Aduga ne ima. Aikhoi dadadina banduna leiba Prem Nagar haiba khungang ado is yengbada ontokna phajakhajani ima. Leiriba chingpa turel haikol leikol yengki bada phajabagi phajaba ngata. Aduga ne ima masing thingamdraba usek singna tamna khonglakpa khonjel marak aduda aikhoi gi dadadina banduna khongba basigi makhonda wahong singna pareng thoktuna jagoi sabado ima yengbada mifam hongba ngamde. Nangi dadana leiriba mafam adubu Prem Nagar haiba. Hoi ma, aduga ne aikhoi dadado makuk mayam phangba Lila soba amagi mathakta phamlaga leye. Kari haiba. Aduga jagoi su ontokna haigajani ima. Kari. Adu ima ai chalukhige. Chalo. Karino ne hairiba sibo. Karino ngasi sana mama aingonda hairiba tamlariba mayama sibo. Wakhal na lamba phangdare. Ha Krishna Govinda ibungo masina karamba na hakililano. He Hari jagat ki mapu nanai tolabigi kari sukhang jadi baisabu matam pumnamakta ngagpi senbiu ko Prabhu. Isasa, nakhoi namnamak yorak ledana. Yauzarakli Gurudev, Pranam Gurudev. Ayusman Bhava, Mangoloyo Isasa. Adudi, ngasidi miyoibana satnagadaba, khangdaba yadraba, tangai phadraba satna kanglon, niti niyom, amadi, dhanna niti matangda khara duk ipa haide. Nakhoi munna taw ko Isasa. Takpiyu Gurudev. Pita mata isarvadhyate isarping priti bhavati. Halvadi ima ipa min uba ishorni khallabadi ishorna su thaujal pibi. Maramaduni Sasa
마땀 레베 키빅다 이마 이판 하이브 인게더버니 마코이니 야닝더바 밤제더바 타박 토럼 아무것도 떠오야데 고이사사 강제하는 구르데브 아누간터 섭도 부르섬 아파버니기 맞다우다무 나코이 마락다 가라고 막항 여러분들 하요 마두디 아파버니요 여머나 시엔가더바 군카르당가도 아두 하요 아이따게 Nanay ay haijage Gurudev. 하요 Gurudev, nolupa halaman masakhangba thaksi khaksi khangna chatpa saudaba penthokpa ngamba atopa migi thawai nungaitana thabak tawdaba sajatli chat fajaba dharmaniti kaidaba asina chingba khara sina oigani Gurudev. 사도 이빠 뺄래 이사이 와품 모두 따보다 이빠 뿡뺀 뺄래 아두디 마시마수 아묵 뿡정나 따로 빠하이기고 자사 아하이라만 부모석항버디 뿡ning 와칼드 산띠 방이 아숨나 뿡ning 아마디 와칼부 조이 또바 kutum zanbang amlabadi sangsara sida afaba misak amagi magun yom labani mase ishor bthajaba amati imal pawu nungsina lulu sana tawjaba aduguma masa sing aduttana phangjegadabani do mase matam supadana khoi khakkawganu koi sa Phagani Gurudev yam nungaire ngasidi yam nungaire aduga yemu 아이코이게 라이리바 세요올라먹인 놈이칭 하이리번 놈이 떠리니 시기만인다 아이는 빵톡가다바 아마디 떠우가다바 타벅 타오람 아파본 놈이 팟다번 놈이칭 마시기 말한다수 이빠카라도 하이게 나코이 문나 따오고 딱비우 Gurudev 서고온실 놈이 아시 안앙오이바 나코이기네 마히 마싱 담바 호버기 과이득이 파라번 놈이니도 Gurudev adubu magi pirakba jannu kuthigi matunginna vidyaramha mahi tamba hobagi afaba numichin tongan joti satrana piri Gurudev aduna masigi manungda bhab amadi artha asukki matik pak jawre do chasa maramaduna matang chaba matam mamada amuk matang nainusiko Gurudev Atay numit singi matang dasu takpiu Gurudev. Sadhu aduni sasa mahaygi ipakdi pankhay naidraba samudrag ipak sangdamne aduga nakoy na ne tamningbagi amadi khangningbagi isingum matun tumlaba wakal thawna madugida muktasu ipana nakoybu hanna thagalle Gurudev aduga yengo ninthokaba amadi yumsekasha numising asidane sam khujinna jingbase kakpa phai aduga atay numisingdi phatte aduga amana neibungo shradha karma deva karma habidi asi anagi dasa tariba iningamadadi sam kakpa amadi khujin khuya kakpa matamda ni adugi thoidokpa dosa amata leitedo aduga yengo yung mau habidi mama oibi singnane 닝틸기 마땀다 쿠진 구야 깎라바 마푸로이베기 몽골로이디 마사모수신 분시 때리도 샤샤 Gurudev 마람마드는 헤이 삐크라바 한가 마루무기 마능다 밤비여무기 오이바 마나 마팔 마헤이 아마디 마싱얌르바 마루신 야오리바니 마시푸는 마세 시 크리스나기 마판 나이드르바 쿠도니네 샤샤 Punama Kanjaragani Gurudev 마라마드네 사사 비디야 하이브시디 땀먹이 반카이 나이데 로이브스 나이데 아드니 사사 이 빠는것이 하이브 와품맛이 따르가 또까누 캉라가 까오가누 꼬마땀 뿜바다 Gurudev Gurudev 몽골어요 샤사 나시디 이빠 나코이 마양이 마품다 와품 카르든 아두 하이게 문나 따오고 딱비우 Gurudev 예무이 샤사 이빠기 라요이 크라바
ahal laman lai guru kaya magi mafamda ipana ngamjaba hayama layama ising khuyama tang laklibi hyangay ginipani panba gosastami nimit asida ibungo shri hari magi soronda katchege haidana ipana ningkharedo maramaduna shasa nakhoi na pangba ngamgadaba polam singdo ipada mangyong na amutangdi khangaludana Gurudev, nanay aina cheng hawai thau thum pumnamak ngamjarage. Gurudev, nanay aina di usobaduda changadaba koling na chingba pumnamak ngamjarage. Dungaire sasa yam dungaire nakhoina purakadab polam sing adugi ek awat pasaru ado ipana lo na maglang tale dana Gurudev pare payam dungaire ay ipagi Krishnananda karino nang nga saidagi naru lukteduna phamliba ha ipade kari hainini singnaba leitan apa mado hekta hayune bungo Gurudev, nanay di imalay rabi lukrabi na yokpani. Nanay na gurugi mapamda kariguma pola mama sima ngamzage na hayruraga imana kariguma piba ngamdraga gurugi mapamda na sana dos lang sanboy na thokadra khanbani. Maram maduna Gurudev, yumda imaga amutta tanajarukige Gurudev. Sadho adunidana isadi sadi wakhal leiba dhanma senba isani isagi ngamjaba kharadan thamoi sengna bhakti prem khangna katjabaduni shri hari man penbi gadaba adudi sasa ipana nakhoida tambirakpa na heina sing amadi nakhoina khangninba kaya amsu nainarakpa chahi ama mapung pharakadore do khanggadaba hajingadabadi yamna wali atma ga hakyam hek kailodri fawba tamsangadaba lei haibase matam chupada nakoi kawgunu koisa sa Gurudev. Iyambagi Krishnananda inaw halakledana lao iyamba na ngasidi uhai khara hektuna inaw ga saminage haiduna tham se sara silao Dada, nanaw ngasidi karimta chaningdre. Ay sara roida dada. kari tawre Krishnananda ngahan makhaidi aina inaw gidamakta khaksaba amunba uhai wahai kaya inaw gi nakhut machaduna lak tuna saba madu tabu uraga iyambagi thamoina haraujaban penjaban aduga nang ngasi nate Krishnananda nang iyambabu warauribra Dada bu nanaw na karigi waraurugadaगे aina aigi larama mapokpu ai isa ithanda ninta tawje warauje iyambagi Krishnananda karigi punsina mapok ashibuninda tawgani mana tawjaba karmagi mahai phangjabatani lairaba inakhunba sak phajaba athiba pumnamak ngaihaki oiba mayagi sangsang iyai thakta tawba kongolna kayam kuina napal kagani nangi pukningda phawriba pangthokpa ngamloi khanjariba awabugi polumado iyamba khangni hayo nangi guruna kari hairakpa tammu Krishnananda Dada, aikoigi Gurudevna hiyangaygi nipani panba gosta astami numit asida usok ama hari magi mafamda kachagani takpire. Maduda imanaba makhaidi mana ngamgadaba potlam khudimak mathang hainarei. hayo makhoina kari polam singam khraba Dada, imanaba sing aduna sing hawai sing gi thau amadi usok aduda sangadaba punamak ngamgani hainakhre dada. adudi Krishnananda nangi guruda usop aduda sangadaba sango makai ngamjarage hairodana Dada, lairabi ima isana aduk yamba usokki sango madudi kadaidagi lorugani iyambagi bungo aigi sangom thokpi sandi mayamsi yengu tu nang iyambabu thajo sangom punnamag iyambana wattanaba pigani Dada.
dada! Ho dada dinabandhu! Ho dada! Iyambagi Krishnananda, iyamba sida leire. Lao lao iyambagi nakta. Dada, nanaw, iru maithazaduna hakchang sengdokjaraga gurugi manakta chatnaba lakjarabani dada. Kadaino, nanawgi sangom bibiro. Iyambagi Krishnananda, karigino nangna aduk tahariba. Iyambana soidana inawgi sangom pigani. Sese, inawgi damakta iyambana piriba sangom patra se puraga nangi gurugi manakta tanna yaujaro. Dada, oh ima lairabi, ngasi ayu unariba matam aduna, ima isa unabagi aroiba matam haido oiramale. Ima, nasana imagi siba matulom na tawba ngamjaramdre. Ima, nasa ibu waraw gano, nasidi, nasa gurugi sabna, imagi nakta abu halak pangamlaroye. Iyambagi bungo Krishnananda, napuging sontan, thamoy bulak sinjabangam da karige adum na kapagi. Sese, kapkanu si, iyamba pintay topige. Sopira kanu dada, ay hindi ka na asulay Imalay rabi, mukrabi dunatana. Ay na dadalay hay duna haraw zaruba, tazaruba, hauzikti, ay ka na asulay te. Tazo Krishnananda, bungning wakal na butazerabadi. Yetum manada, sauraba shamuna, lito na siya nabayay. Tazaba mapamda, pumnamakki mapuna, linda na lay. Adudi hay biyu dada, karikida mata, gurugi mapamda sanggong ang gihayan bini. Bikraba patra maza aste yauba sanggong kara asina, aduk yam kraba miyam na panggadaba usoki seba, karam na langani dada. Iyambagi Krishnananda, nang iyamba butazo. Iyamba wahayge munna tau ko Krishnananda. Dada, nang iyamba na piriba sanggom patra se pudu na chal. Dada, nang na nangi gurugi mapamda hayo. Gurudev, ngasigi usop asida changadaba sanggom makai changadaba asoba patra kharada sanggom khara haijilaga phi asengba amamam na kuppaga ka amagi manungda thonglon sinduna ngai haktang thambi asumna nangna nangi guru da hayo. Dada, chalo Krishnananda, nangi guru na nang bulakpa khawrang na ngairam lagani. Istade with the Gitchandra, Brahman Singna, look home of a guitarang punamuk the whole cresce. Aduga, Sangom Purakani Hiramba, Krishnananda Habiduna, who's you pow yorak traba. He must you come to Libzanone. A day mamma never singing Amnekiba, saying how I gi tau tum. Punamakti, Narang low in young Labani. Kangdre, Lairavi Lukradi, Mamma Sar, Sangom Namjagi, Hijabata, Tazuriba, Aisibu, I know Lan Batarabra. Hojapu, I was Sangom Tiva Musat Patari, Brenda Tori Bushiwa. Gurudev! Krishnananda lai Gurudev! Ha, Kadai. Hai, Karino. Uso Vasigi Sangom Purakani Hiraga Mana. Bikraba patra macha makatang purga la ibasiwa. Hai. Ipagi Krishnananda. Sama ulaw. Hai. Isanu sanggom pura kani haibadubo. Nangi imana pura hobraha. Gurudev, nanayigi sanggom sila laijari Gurudev. Asi sanggom ne. Pikta sanggom. Krishnananda, Karino, nang tawar ibsi Karino, ha, nang guru butawoy usit dabagi, guru butawoy dabagi, guru gisha pangge haibarana, asuk yaw kraba miyam na panggadaba usop amigi sanggombo asi kaktara, nang guru bulak na ribra. Nate Gurudev, nanay bungakbiyo, sanggom ase, nanay higi tadadi na banukaw ba iyamba doon na pibirak mani. Dada na haibirak pa thong singdo, amuktang pangthok to na yengbiyo, karigumba maduda soyrabadi,
Gurudevna pibiba sap nanay harauna lawjage Gurudev. Mana hairibsibu aibu 타제르시라네. 하요. Krishnananda kari karam togudabano. Tawangado thuna hayo maram singdi pada hayo. Gurudev na ngasigi usop basida changba yai haina khanbiba sangomgi changdu chanba achauba patra kharada nanaina pujarakpa sangom ase khara haijilaga asengba phi macha amamam kuptuna kamagi manungda thonglon chinduna ngahaktang thambiyu asumna takpirai amuktadi pangthokpiyu Gurudev. Jasha nakoi mayam jisu Krishnanandi wafam sitaredana. Chalo. Brahman singi manaktigine korfu achowa ohumdang adu khallaga puro. Chalo. Hagani Gurudev. Lao Krishnananda. Nangi sangom cha phumasado pairo. Se kamanung sidu sangas lao. Hagani Gurudev. Gurudev, korfu achowa ohum somda leijare. Kara. Oh, thomu. Pareng chana thomu. Yare. Adudi korfu achowa ohum masida. Sangom ase khara amtang haijensi. Hagani Gurudev. Hayo. Yare. Adugane se piya sengba masha amamasnane kupsillaga ngakang thammasiko. Gurudev. Kupsalo. Yare. Lao sha. Aikoi ngakang mapanda leislo. Lao. Yasha, yengo, nakoi kanano masangnuna. Amukti yengo, walau sangda Brahman singna sangom piwo na hay anine. Amukti yengo. Hagani Gurudev, nanay hayang jaruge. Gurudev, Krishnananda na haybu ahum khudingmak achumba oire. Korfu ahummak sangom na pik thanna yaure Gurudev. Kari hayba. Asengba, achumba, sampurna oiraba. Ipagi mga Krishnananda. Ipagi ichabu masak kanglu daredana. Bhattamuni rishi kayana. Top, job, tawjadula. Amtang pangyarabadi kanjariba. Adugum labatri bangga oiba sanatan. 이사기 타모이는데 대선 파면비람래. 난 이빠부도 쓰고 놓고 이빠기 뭐. 라 이빠는 샤워 아무것도 세했는 건데 라울래 Krishnananda. Gurudev, nanaibu sapibiga nuko Gurudev. 그리 이사유 홈사압도구니. 나시디 Krishnananda. 난 미마야무시게 말했다. Yahobiyaran tongana kamagi manungda saluk amattada ipaisa punna prasadi pangunagani ko lao pagina kusang salo lao. Ojikti ipagi mo ipaisa sing sa takpasulo rabanina isa mo pamda masidi ipa kari mo wafam mo tadi haike. Takpiyu Gurudev. Kari wafam oirabano. Krishnananda nangbo ipana isa inayam oibagi sitsyam oibagi tambifam thokpana haina sing isa na khangning bakayamsu matang nasi pauda bidahan kaidana takpirei tambirei maram maduna Krishnananda asuk kuibase isa yung mapamda haiba ngamdana lakbo wafam mamadi nasidi tangay padana haida biyadre nang ipabudu walogo ko Krishnananda si ipanane nasidi isa yung mapamdagine dakshina piyo Krishnananda. Gurudev, nukrabi imay sana kadaidagi karibu ngamzagani Gurudev. Tolaba na saibu ngakpiu. Nanay kulugi kongkon dunay sini. Hogalo Krishnananda. Hogalo. Ipanane. Isagi dalay taba. Sana lupa lanthum dakshinawana ipanakat loloy ko.
Gurudev. Aduh, ipana, isayo mafamda lay hay na kangba. Posak amakaktan di, ipawo nangna, unahalo, tenahalo na Krishnananda. Gurudev, nanay layjaba posak oirabadi. Gurudev ki charonda, thamoy siyeng na katsagi. Nanay bhap tabang amjadre Gurudev. Amukta siyeng na tapiyo Gurudev. Pagi Krishnananda. Ngasi, usok ki sangom pibirakba. Kwan na sana pige tonba kok na churana laytengba. Kuttabang sipay ba nang idala din na banduno. Ipago ni kupamatuli darasan pangalo. Madami sayi dakshina pangbasak lagi ko ipagi Krishnananda. Gurudev. Krishnananda, nangi daladi na bandu na layba mapamdubu, yaudri para, kaya mi wali bagay bungo. Gurudev, uzawa sigi makada mikup kharadang pothado na laybiram mo. Nanay ay dadadi na bandu kauzarukige. Nanay chatsare Gurudev. Ay, nang thamisat kinuko Krishnananda. Untok panito ko, angang wakay. Sakay na talaba suk na mamlaba buo na sida. Masasida akiba masit ama fawo paktaw makay. Magidadadi na bandu hukaw na sat krenas. Dada! Ho dada! Dadadi na bandu! Kari tawre Krishnananda, nang na iyamba bu kaubadi. Hayo, iyamba sida layri. Dada, satse, aikoy gurugi manakta satse. Aikoy guru do, punamagtagi athoy ba pandit ni. Sri Krishna gi tatta yam ningti na khange. Nang di migi sanchelaga laybani na Krishna gi tatta karimta khangamoy ne. Maram maduna dada, lao. Gurugi manakta amuktang changaga khurumjaru se lao. Iyambagi ibungo Krishnananda, yengo. Iyambadi narak mongsong asida migi shan senduna layjaban. Phibam asida nangi gurugi manakta changuba iyamba ikai. Chatlugum sida. Dada, nanaw ay na di gurugi mafamda aikoy gi dada dina bandu soydana unahan kani hayduna bona sifawa puduna lakminare. Aduga hawjingna guru unaba ngamlayroy. Dada, nang nabuk yamna phatte. Nanaw bu nungsidaba male. Krishnananda, karigi inaw bu nungsidani. Nang bu nungsibagini, nangi mangda lepliba. Adudi dada, lao, satsi, gurugi manakta. Iyambagi ibungo Krishnananda, nangi na khut masani duna, paiduna singliba iyambagi khut ani se, matam chuppada kaugdaba ngamba oyuko. Chalo, mang tharo. Dada. Mafam kaday tahan sakkraba yana. Ayo, asway bhaktung avtuk thokdun yengu sira. Kadondagino, innenung siraba, hainam, lainam. Aduga, pungin huraba tamoy bisumatba, basigisho. Kalina, imitsiriye, nungdaba mangala mo paurak libas na kadondagino. Oh, Gurudev! Gurudev! Aikoy gi dada dina bandula Gurudev! Aikoy Gurudev si ay bungay bada waraduna mamit usanduna layre. Gurudev, si mito mutapangbiyo. Ay gi dada dina bandula Tu, sida layre ay gi dada dina bandu. Amuta yengbiyo Gurudev. Kari hayba. Krishnananda, kari isale dana. Gurudev, sida layre ay gi dada dina bandu. Kaday. Puina hono kutsu amdiaba. Kwang sana piget honba. Koktak doon surana laytemba. Maran taramari mapu he jagatpati ha Krishna. Nakon tambala anna kulam jari. Tol nanay uhendi uhe hari jagat ki mapu.
nangna ningjaribadumak thungba oijaro. Hayu, he athoiba Munidev, nangi kariya pamba. Prabhu, hey Prabhu, bhangi ahumna leitema, kuttabam sirpaiba, saron thammaga nopurna leitema, nakshanda bajanti maratholiba, Momonokpumarthongna Zagat Pumbabu Samarpa Imanangi Tribhanga Murti Yada Nanayarova Antakali Matamna Nanalva Muktadi Darasan Pananyu Hari Masitane Nanayna Pamjava Zagat Kimapu Nang na ningjava thungjaro. Ima! Ho Ima! Hi, karino, kari thoklaba zatno, taping mama ibu kauriba. Imagi Krishnananda, imasda laye. Lau, changaw. Ngasi isagi aduk yamna haraw nungaibagi may thongse, imana mukta ukhidri. Lao. Isa na ngasi haraw nungaibagi mapawado, imada amatta sithadana tamu. Taning manalohire imagi bungo. Ima, aduburo, ngasidi akiba harawba nungaiba. Kalahu masigi khayana umduna puraklaga. Aikhoigi thongan yaukiba khangawdi ima. Ang maubasine hek ngang thorapa ma aidi. Natine, ngasidi nangi guru na kari hairakpa. Hayu imagi ibungo Krishnananda. Ima, ngasi ase, aikhoigi gurugi asamda usop ama kachay. Aduda usop aduda sangadaba sangom punamakto. Nacha aina ngamjabane ima. Ha, kari haiba. Aduk yamba usop ki sangom. Nati, isadi kadaidagi sangom. Wabigano ima, amukta tabiko. Tawgadaba wafam pumba takpiraga aikhoigi dadadina banduna sangom chapu macha ama nacha aingonda pibire. Adudagi aina sangom chapu macha ado Gurudev ki mafamda sinajai. Chapu macha ado ubada Gurudev to sauraduna asuk chawba usop amagi sangombu asiran haiduna aingonda yamna ngangki saiki. Nati imagi bungo. Guru gi mafamda langjarubagi guru na isada sap tawkhrabra hayo imagi bungo. Ima sap tawbikhidie pakhatpigano ima aikhoi dadadina banduna takpirakpa wafam khudingma nasana guru gi mafamda chithadana hangatchare. Sangom chapu macha aduda yauriba sangom ado achauba patra sing aduda khara haijinduna asengba phi macha amamam kupsinduna ka amagi manungda ngahaktang thong lonsinduna thamme. Adudagi kamdaukraba makhata mu imagi bungo. Thong ado hangdoktuna yengraba matamda achauba patra sing ado sangomna nik launa pikthana lerambadu ubada aikhoigi guru do yamna harawki ima. Adudagi ima nasabu mayam marakta yahondana kamada chikna Gurudev ka aiga sak ising sai. Adubu aidi imagi khalubada karinta saba thakpa changkhide. Imagi bungo. Ngasi sana na maibu ningjaba khanjaba madumaktana imagi bordagi namanaba singi marakta makok thong bata oyuko imagi Krishnananda. Se sak ising saba loirabagi wari matungdo imada mukliro ima sutarage dana. Ima sak ising saba thakpa loiraba matungda guruna dakhinagi matang palakpada nacha ai thawai yamna waki ima. Hayo imagi ibungo. Lairaba na nongmagi chak chara ani sifawba puk thanna saba ngamjadrabi ima hisagi phamda guru na kari kachau takpirakpa. Hayo imagi bungo. Isagi damak imana guru gi makhong kondo na haijarugani imagi Krishnananda. Adudagi ima Gurudev na nasaibu nungsiina kongkhatpiraga haire. Waganu Krishnananda isagi mafamda leiba posak ama khatangbu ipada dakhina oina piyu haire. Wafamdu tabada nasagi awaba pumba kokhre. Kari haiba ima isai khoigi da leiba posak ama
hayo hayo imagi ibungo kari karama posak oiriba imada tamo aduburo ima Gurudevana aikhoigi dadadina bandu se dakhina oina amuktang unahallo hariba angaubo karino nang nangangi badubo kadai digi dadadina bandu no nang ne hek ngang thorakpa ma asengbani ima nasaibu thajabidrabo ima aina gurugi manakta chatpada phauduna chaliba bon aduda makhutta basi paiba sansenba imana nongma haikiba aikhoigi dadadina bandu do lei haiba thajadra male kari asido bonda dadadina banduga Gurudevaga aina unahalle adudagi Gurudeva do dadagi makhong kolaga kapliba kari haiba nati ima adubu kari gino ima kari haiba kari nange dadagi makhong konduna isagi guru Shandhamarka na kapi haiba aina isabu bon phawduna mahei tamba chatpada kidana ba haizin kiba wapam aduga ngasi isana tamlariba pau kari tawrabagi ima tumina leirabade nasa aina haijaba wafam asi thajabidrabo ima isana haiba wabu imana karigi thajaroidage thajai ado nangi dadadina bandu haibado bon aduda hojik chu leiram khigadara pap chelabina maisu amtang unaba yagadara ima mama masa unababu yaba yadaba leibrani ima aduti satlo imagi ibungo nang imagi mang tharo lao sasi ima nasa unababu mama na wana chatpham thokpro ima leibiramo aikhoigi dadadina bandu soidana purakani aikhoida chalusi haiba hek yadraba ai maga amuk hanna kaunaro ima ai chale Krishnananda aikhoigi dada adubu ngasaidi ujaw asigi makhada phamduna lehobani aduga mafam kadaida ung chakhrabjano masidi amuktang kauraga yenge ho dada dina bandu nangbu kadaida leibage ho dada dina bandu kari tawre iyambagi ibungo Krishnananda nangna iyambagi nakta tanna muk lakpadi hayo kari mo hainingba hayo Krishnananda dada nang aikhoida amukta chalusi imana dadabu yam uningi hayowe she chalasi lao haba iyambagi Krishnananda yengo ngashidi matam ase thengkhre hayeng oina chatlasi ngashidi nang suhallo iyambagi bungo karigino dada imana dadabu uningi haraga dada na sachi yadriba dada nang imabu nusidrabo iyambagi Krishnananda nang na angang oibagi khangdabani jagat sangsara shida mama mapa na machabu nungsijaba macha singna mama mapa nungsijabagi basla prem numit thagi khongchat na kaidriba makhai mutlar mase kaugunu ko Krishnananda dadashu imabu karigi nungsidani nungsi adubu yengo tu aigi lairiba san mayam se aibu hek udabada shajik mana mata phawu chaw thau haiba yaroi doriban adunani yambagi Krishnananda nang shaurano ngasigidi nang yumda hallo hayeng imagi manakta chatlasiko khangjare dada lairabi lukhrabi ima chabu kanana nungsibigani ai hayengdagi ihai tambasu chatlo dadabu su amuk hanna thiraro ai chale dada iyambagi nungsiraba Krishnananda karigi nangna iyambabu adu yamna waruriba bhakta singna warau khibada khangba ngamjedaba iyambagi atmani se chalo iyambagi mang tharo imagi manakta chatlasi dada ima se haugallo lao yengutu aikhoigi sumangda leliba se aikhoigi dadadina bandune yengutu kadai he Bhagavan nanaine uzariba rup asibu mangla tai bangla phuina hauba nongi kuchubu ngamjaba
kokthakta wahonggi surana leitengba khwangda sana phige thonba soron thambalda no purna leitengba ngaksamda bajayanti mala khutta bansi paiba dwarkapati ha Krishna Govinda ibungo tolavanana himai sana ibungo nangi sri soron thambalda hanna hanna kurumjari. Ima, karigino, mama na masabu kurumba hunabro. Imagi Krishnananda, muniri si kaya kaya na job top taujaduna, pangjage ningbada pangamdraba jagat ki mabungo Sri Krishna bu kadai dagi nangi dada oiragadage imagi bungo. Nanai mai sabu hanna nanga piyuko he Bhagavan he Hari. Iyambagi Krishnananda se kapkano iyambana thabak chinbadagi inaw amadi imabu nongmata laktuna kari sari kari thai hangludabaduda imana nayamba ibu warugduna nungshiraba inawgi nayamba natte laknaribani pap chelabana naigi sinasina apang baisagi maphamda kidanaba minamduna haijinjakhiba adubu ngasidi soyang murti ona tolabi himangda lepirare. Ima mama na masa nungshibagi basla premgi chetlaba thaurina nanthokpa ngamdana punbikre adubu ngasina nasa amanattabagum tolabini haiduna takpiduna nachaibu latnabiriba karigino ima. Imagi Krishna Ima nasa dinga shiyayuk anganbadagi shansenba chatli aigi ya shida karigumba ising marik amatta phawba taraktri aram khawrang bana shuna sagi garbasi puba ngamlaktri sak insang natraga karino araiba bastu amatangdi khajiktang ngoirba shun nachada pinabiyo ima. Lei imana isa singi sak insang thami Krishnananda nang dadaga sangminarao lao ima sak ising langamage lao Dada, lao, sak charurase. Sango Krishnananda mang tharo lao hauba hautaba nanai na langjariba kharase amukta seba laubiu Prabhu. karigino ima sak pukhum ani thokna thibiriba punna dum thibiyo ima matam koire ima isa khoi punna chak saminaраktaba ngasidi imana inbiba chak adu saraga nasai gi aram khorang khudima kokpangamba oijaragi ima chak inbiro. Nati Prabhu madumatang di takpigano nanay gi dos mapung padari ning birabra pap jelaba ikot na sina karam na sri mukhada seba ganjagani ngapiyone he Prabhu. Ima nasaibu thengkhang latna biriba karigino masana mama oibida ima chak lami chak inbiyu haibasibu mashibu dos phangladrani ima. Isana hanggoy gadra taubani. Ima nasa chak lambana loire se chak inbiro. Krishna he Hari laubirasi. Iyambagi Krishnananda inawgidi iyambana inbige che yakato se Prabhu adudi Krishnananda nangamuk iyambada ilo. Dada. Hojikti inawna inbiba chak chare imana inbiba chak su chare. Prabhu Ima nasagi aramba khorangba pumnama kokchare nasabu bidai pibiro nasamu hanjakragi. imagi ibungo Krishna ima hisa oibagi basala prem gi luraba ipaki ironung dalang tharamlaga nang imabu thadoktuna chatlagera imagi Krishna. Imagi ibungo Krishna mama mapa laijadaba singi mama mapa oibiba masa laijadaba singi masa oibiba mayamba laijadaba kaya gi su mayamba oibiba
जगत की मबुंगो हे हरि यारोय यारोय इसा सत्खिबा यारोय इसागी नुंगसिरबा माइथोंग थाजा कोटी बुंgamजबा isabu udana ima hingbangamloy ima na karige adum na wabi bagi ima nasagi khud thadok piro imagi nungsibagi prem na matam chupagi oina lengdana punbiba oira shano ima ima na chaibu hek ningsinglakko mikupta imagi mangda lepserage ima lao imagi Krishnananda amuk khanna kamba yararoy nangi dadadi na bandhu satki gadaure nangi dadagi choron thambal sok na kurum jahoraro lao imagi Krishnananda dada nanaw na ngangai daba sagay daba ngangkiba sakiba punama apang ba nanaw ni kanduna ngakpiu ko dada hogolo iyambagi Krishnananda iyambadi bhakta shingi makhapo na hingjabani matam chupada mangol oyuko Krishnananda adudi ma nasamuk hanjakragi he hari nasaina chalamdai mikup ashida imagi aningba pamba kari awat palairiba nasada takpiro ima imagi Krishna imagi ibungo nahan mo ki mapok ta pak chelabi na naina kari karamba punna daan katsakhi balayra duna handak ki mapok ka sila jagat ki mapu he hari nangbu isasak na mikup amato oira basu ting na sarariba Ege asuk penjaba asuk nungay jaba mapok ase jagat asidani surangki gadrani imagi Krishna adubu himagi ibungo Krishna hayeng aigi haiba kana uraktraba aroiba matam maduda ibungogi momon tauba thajabungam jaba maithong tribhanga murti ado tangdi darshan pinabihu ko imagi Krishna imagi aningba pamba pum namak lep namak phanglasano he hari